Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg uas nyiam saib mloog txog keeb kwm kawm xyaum saib looj meem. No cov laus cav hais tias nyob rau ntawm thaj chaw no, no muaj chaw looj meem zoo no. Hnub no kuv tuaj txog lawm, kuv yuav muab rub muab thaij rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib. Xws li ces nyob rau ntawm thaj chaw uas kuv tuaj txog kuv muab thaij no nyob rau qhov no, txoj kev sib tshuam kev nkhaus lauj tshib ntawd uas xyov khaub ntsuab ntsuab ntawd muaj ib lub ntxa laug nyob rau ntawd. Ces xws li nyob rau yav ntuj rau thaum ub ces ntawm lub zej lub zos no tseem yog hav khaub hav tsuag, hav zoov nuj txeeg qhov xiab xwb, tsis tau muaj leej twg nyob rau ntawm lub zej lub zos no. Ces ua rau lub teb chaws uas tab tom nyob ntawm no tseem muaj tej tsiaj qus xws li kauv npua teb, dais tsov nyuj qus ntxhw. Ces hnub no kuv tsis muab tham txog tej chaw looj meem saib zoo hab los tsis zoo, kuv tsis tau muab tham txog. Kuv tham txog qhov keeb kwm uas no cov laus piav txog lub ntxa no thiab thaj chaw looj meem ntawm no xwb, rau peb sawv dlawg mloog xwb. Ces nyob rau ntawm no tsis muaj tib neeg nyob, xws li nyob rau sab roob uas pem nraud no muaj peb yim Moob, muaj li rau xya yim cov neeg laus nyob saum roob uas sab nraud ntawd xwb. Ces muaj ib tug yawg ua yawg Pov Tuam no, ces nws nquag nquag yos hav khaub hav tsuag tua nas tua noog. Ces nws tej tsiaj uas xws li kauv thiab npua teb cov yau zog li ntawd ces nws tua tau ntau noj lawm. Ho cov tsiaj loj zog uas xws li muaj lwj mus tsua tsov dais nyuj qus ntawd ces nws ho tua tsis tau, tseem pom los tua tsis tau, tseem tua los tua tsis tau nws na yom. Ces nws tias vim li cas nws twb los nyob txeem rau lub teb chaws no, ua cas muaj tsiaj coob li ntawd ho tua tsis tau no. Muaj ib hnub nws mus taug txog lub hav pem no na, lub hav tsaus zuag pem no, hav zoov pem no, nkawd muab ua hav fws nyuj no na yom. Ces nws tau pom ib cov neev nyuj qus los pem los rau ntawm lub ntxa no, ces lus chwv chwv fwm fwm lub ntxa ntawm no ua kev du lug puag ncig ntawm lub ntxa ntawd xwb. Ces nws tsis pom qab hais cas, nws tias, ntshai yog lub ntxa no muaj tej tsiaj tej txhu ntawd los fwm lub ntxa ntawd kuv thiaj li tua tsis tau xwb no. Ces nws soj ntsuam saib cov tsiaj ntawd saib zoo li cas. Nyob rau hnub 15 txhua lub hlis, txog hnub 15 hli xiab nrab ntawd cov tsiaj ntawd los chwv los thuv los fwm lub ntxa ntawd ib zaug. Ces nws paub tau li ntawd lawm, nws cia li nqa xyab nqa ntawv nqa qaib tuaj koom rau ntawm lub ntxa no lawm. Ces los tsis ntev rau tom qab xwb ces nws cia li khiav taug cov tsiaj qus no. Muaj ib zaug nws khiav taug ib tug twm qus, twm qus nws khiav taug ntawm cov neev uas chwv tas lub ntxa no mus rau sab rov tom nrau no na, sab rov tom nrau lub zos nrau ntawd. Ces nws tau mus tua ib phom tus twm qus ntawd, ces tsis tau tuag thiab, ces cia li dhia tuaj nrau nws, muab nws nrau nrau, caum nws nrau ces nws cia li khiav kiag rau hauv lub paus xyoob lawm. Ces muab lub paus xyoob ntawd nrau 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 tawm tag, ces nws nyob rau hauv hauv paus nrau tsis txog nws thiab, nws rov qab ntim tau phom nws rov qab muab tua, rov qab tua ib phom ces tua tau tus twm qus ntawd lawm. Ces txij hnub ntawd los nim no, ces nws cia li muab cov tsiaj uas qus ntawd tua tu noob nrho lawm na. Ces yog yav keeb kwm lub ntxa laus yav thaum kuv muab pav li no. Hais txog tom qab no, nyob rau ntawm uas lub ntxa uas no, tsis ntev tas los no xwb Nyab Laj khawb txoj kev tuaj, nej tab tom pom kev dawb paug no rau saud, khawb txog ncua tshav ntuj lug xwb, khawb txog ncua saud lub qaum ntxa no. Ces tshav ntuj lug xwb tiam sis cia li los ib kob nag xub nag cua loj heev, ces twb ua rau cov tib neeg ua num ua txoj kev no twb tau ntshai twb tsis tseg lawv ob hnub txog peb hnub tsis ua txoj kev no lawm. Ces lawv li nqa xyab nqa ntawv, nqa qaib nqa noog tuaj koom rau ntawm lub ntxa ntawd, nkawd li ua los txoj kev no thoob. Hais txog tias zoo hab tsis zoo kuv tsis tau paub txog hais tias saib looj mem no, xws li kuv noj cov laug piav tias zoo no ces kuv paub muab thaij hais tias zoo rau ib tsoom peb phooj ywg txhua leej txhua tus saib xwb. Xws li kuv paub hais tias nyob rau sab rov tim no yog sab uas kuv thaij no yog sab uas Looj na hom. Ib lub looj mem ces lawv tias ib sab yog Looj ib sab yog Fwm no, txhais peb lo lus Hmoob hais tias ib sab yog zaj ib sab yog tsov no na yom. Xws li rab sab tim no muaj ib lub roob lom pem nrau ntawd los sib faib los rau sab tim no, cov roob ntawm no mas yog sawv tuaj fwm tag nrho rau ntawm lub looj mem ntawd na yom, tig lees tuaj fwm rau ntawm fwm caug rawv rau ntawm lub looj mem ntawd. Thiab sab nram no sawv los ib zaj roob uas tuaj fwm rau lub looj mem rau pem no, ho sau cov tsev uas tsev kawm ntawv no yog ib lub tiaj, ib lub tiaj xwb. Sab nram nrau yog ob tug hav sib tshuam. Xws li sab nrau kuv muab rub lug tom ntej no, muaj ib tug hav dej los pem los, ib tug hav dej los pem los rau ntawm no saum nrad. Ho sab kuv muab rub ua ntej zog tid, ces tim ntej uas kuv muab rub ua ntej ntawd ces kuj muaj ib tug hav dej los pem hav ntawd los thiab. Ces qhov no kuv hnov cov laus piav tias zoo thiab tsis zoo los kuv muab rub los rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib, saib zoo hab los tsis zoo. Yog tej tug txawj lawm tshuav qhov twg piav tsis tau tag thiab qhov twg kuv muab tham tsis tau yog los thov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thov zam txim pub rau kuv thiab. Ntawm no ces kuv tsis yog ib tug xib fwb qhia kawm xyaum looj mem, tsuas yog kuv xav nyiam kawm thiab nyiam saib kuv thiaj li muab thaij li no coj lug xyaum kawm xwb. Yog leej twg txawj lawm no los ho qhia rau kuv thiab. Thov tsaug rau.